La curruca capirotada pertenece a la especie Passeriforme, del género Silvia, de la familia Silvidae. Su nombre científico es Silvia atricapilla. Tiene una longitud de 13 a 15 centímetros y una envergadura alar de unos 23 centímetros. Su dimorfismo sexual no es exagerado. El macho es de color gris con matices verdosos y capuchón negro. La hembra es de tono pardo con el capuchón de color marrón rojizo. El primer plumaje de los jóvenes también es pardo como el de su madre. Su canto melodioso es muy parecido al del mirlo común y otros insectívoros asiduos de parques y jardines urbanos. Se comunican cuando están alerta con un check-check repetitivo y áspero. El padre comienza a construir varios nidos en diferentes lugares con raíces, hierbas secas, pelos y telarañas. La hembra elige uno y lo termina a su gusto. Crían de abril a julio y ponen de 3 a 6 huevos de color blanco sucio con pintas verdosas o marrones. Los huevos son incubados por ambos padres y alimentados también por la pareja, y a los 12 o 14 días abandonan el nido, pero no se alejan de sus padres, de los que continúan alimentándose hasta que aprenden a hacerlo por sí mismos. Se alimentan de mosquitos, orugas, saltamontes y otros insectos. También comen pequeños frutos y bayas, sobre todo en otoño e invierno. La curruca es una especie de origen europeo en continuo crecimiento. Se calcula en toda Europa entre 25 y 50 millones de parejas. En España puede haber más de 1 millón de parejas como nidificantes. La curruca es una especie de ave fuera de peligro. Incluso está en moderado aumento.